Wid i d-yudren, i d lḥewwas ibedden, imdukkal wayen isḥefḍen, d Fransa i hen-idemmren, iqleɛ wul-nsen ur ṣbiren, gullen ad t-ssufɣen, Rebbi ḍelben-t d amɛawen, ddin ad t-ḥerzen, lluɣa ad t-sseɣren, taggara anwa i ixedɛen, waɛan akk medden, Krim Belqasem, taggara akken i t-kemmlen, ur ttxemmimen, wid igezmen ifadden, i Lezzayer-nneɣ ǧihennam ad iččen. Abrid ajdid xdiɣ-as. D abrid aqdim i ḍefreɣ, lejdud wid inḥafen. Xas akken i yenṭerren, nnif ur ṭṭiɛen. Ṣeḥḥa i lweqt i ɣ-beddlen, yuɣal nnif la ṭṭiɛen. Ayetma ur ttḥezziben, ula wigad yemmuten, ad hen-yerḥem akk Rebbi, Ɛmiruc wid i d-yudren. Wid i d-yudren, i d lḥewwas ibedden, imdukkal wayen isḥefḍen, d Fransa i hen-idemmren, iqleɛ wul-nsen ur ṣbiren, gullen ad t-ssufɣen, Rebbi ḍelben-t d amɛawen, ddin ad t-ḥerzen, lluɣa ad t-sseɣren, taggara anwa i ixedɛen, waɛan akk medden, Krim Belqasem, taggara akken i t-kemmlen, ur ttxemmimen, wid igezmen ifadden, i Lezzayer-nneɣ ǧihennam ad iččen. Abrid ajdid xdiɣ-as, d abrid aqdim i ḍefreɣ, lejdud wid inḥafen. Xas akken i yenṭerren, nnif ur ṭṭiɛen. Ṣeḥḥa i lweqt i ɣ-beddlen, yuɣal nnif la ṭṭiɛen. Ayetma ur ttḥezziben, ula wigad yemmuten, ad hen-yerḥem akk Rebbi, Ɛmiruc wid i d-yudren. Tanemmirt-ik.